Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Je vous souhaite la bienvenue sur le deuxième épisode de Panache. Ce mois-ci, je vais m'intéresser à une pièce qui est un emblème du vestiaire masculin, que dis-je, un monument du vestiaire masculin, c'est le trench. Et aujourd'hui, je ne vous propose pas une, pas deux, pas trois, pas quatre, mais bien 57 tenues. Non, 5 en fait, juste 5, mais c'est pas mal quand même. Allez, attachez bien la ceinture de votre trench coat les amis, parce que ça va faire mal. Le trench que j'ai choisi aujourd'hui vient de chez S.E.H. Kelly, c'est une marque londonienne que j'apprécie particulièrement parce qu'elle fait des vêtements avec minutie, ces vêtements à l'esthétique workwear et léché. Et le voilà. Je voulais vous le montrer parce que c'est un très beau spécimen, je trouve. C'est un trench de monsieur avec un grand col bien généreux, de grandes poches aussi pour y mettre de grandes choses, et il est aussi suffisamment long pour faire un rempart contre la pluie et le vent. En plus de ça, la matière en ripstop est solide et imperméable. Bon, ça n'arrête pas les balles, mais bon, quoique, faudrait que j'essaye. Ça mange pas de pain. Bon, bref, le trench d'une vie. Cependant, pour que cette vie soit douce, j'ai 2 conseils à vous donner avant de filer en cabine. La première fois que j'ai mis un trench, je pensais Humphrey Bogart, je pensais Delon ou Michael Caine. Mais j'étais naïf. À la place, on m'a parlé de Clouseau, d'Inspecteur Gadget et de Colombo, bien sûr, qui portaient pas de trench. C'est l'histoire. Car oui, le trench est une pièce lourde, lourde de son histoire cinématographique et militaire, lourde parce que c'est une pièce totale. Quand on la met, on ne voit plus qu'elle. Et donc, mon premier conseil est le suivant. Si quelqu'un vous traite d'inspecteur Gadget ou de Colombo, riez de bon cœur, grand seigneur que vous êtes. Et sur le chemin du retour, rayez sa bagnole. Mon deuxième conseil, ne cherchez pas le bâton pour vous faire battre. Gardez l'inspecteur en tête et essayez de vous éloigner au maximum de cette image-là. Par exemple, évitez de porter un borsalino avec un trench. Et 3, oui, je suis plein de surprises. Un trench n'est jamais aussi beau et personnel que quand la vie lui est passée dessus. Alors portez-le encore et n'hésitez pas à vous traîner contre les murs, littéralement. Allez, assez bavardé, je vous montre ces 5 tenues. Pour cette première tenue classique with a twist, j'ai choisi de... Ok, et qu'est-ce que c'est? C'est classique ça? Et il est où le twist alors? Non, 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 non! Ne faites pas ça chez vous. Allez, on recommence. Le trench est une pièce classique, et classique n'est pas un gros mot, ça veut dire intemporel. Donc n'hésitez pas à vous appuyer sur des pièces du même registre esthétique pour construire votre tenue. Et comme le trench nous vient du Royaume-Uni, pour l'accompagner, je pense spontanément à du tweed ou de la laine Shetland. Comme je l'ai dit, donc je choisis de rester dans une harmonie classique. Un bas sombre et un haut plus clair. Ok, mais quelle couleur? Le trench est beige, un marron foncé en pantalon serait pas mal, et pour rester dans des couleurs proches, un blanc cassé pour le haut. Ça fonctionne car il y a des ponts entre ces couleurs, des résonances. Je pourrais casser cette esthétique classique avec une paire de sneakers par exemple. Pourquoi pas? Mais je préfère continuer sur ma lancée, surtout car j'ai cette photo du photographe Garçon John en tête. Les chaussures bien cirées en cuir, associées à un trench long avec du volume. Ça me refile des frissons. Faut que je consulte moi. Et du coup j'imite ça, avec mes fidèles Derby 7ème largeur que j'ai pris soin de faire briller. Pour les chaussettes, choisis de prolonger la jambe avec des marrons foncés. Bon, le tout marche au poil, mais je me dis que ça manque un petit peu de couleur tout ça. C'est là qu'une belle écharpe bien choisie va faire la différence. Avec le blanc cassé, le beige et le marron, j'aurais pu aller vers beaucoup de couleurs, des chaudes surtout. J'opte pour le rouge, bien que le jaune et l'orange auraient été des choix judicieux. Et voilà le travail. Dans la rue, je vois beaucoup d'hommes interpréter le trench dans un style rock, avec un haut sombre, avec un jean slim foncé et des boots noirs et effilés. Et ça fonctionne bien. Eh ben bravo, je vous dis bravo. Vous voulez une médaille? Seulement, si on veut se rapprocher de l'esthétique mods des années 60, il faut faire comme Husbands et troquer le jean sombre par un pantalon habillé à rayures. Mon monochrome sera bleu marine, car je trouve que le noir donnerait quelque chose de moins riche dans l'association, mais il est possible aussi. Du coup, ça donne un col roulé bleu marine, comme ça, pas besoin d'écharpe, un pantalon taille haute et coupé court pour élancer la silhouette, et bien sûr, les Chelsea boots un peu effilés. S'il fait froid, ajoutez un gilet texturé par exemple, bleu marine, bien sûr, c'est le thème de la tenue après tout. Alors, ça dit quoi? Et ben ça dit que la troisième tenue arrive tout de suite. Un trench, ça sert à se protéger de la pluie et du vent. Alors, basons-nous sur cette analyse fine pour construire la prochaine tenue. Comment éviter les morsures du vent dans le cou? Un col roulé. Celui-ci est blanc cassé, ce qui se marie très bien avec le beige du trench, et en plus, la laine est épaisse et j'aime bien la petite texture qu'il a. Comment garder les pieds au sec? Une paire de Moonstar montantes. Mais on peut choisir aussi les Duck Boots par exemple de LL Bean. Si vous n'avez pas de chaussures pour sauter dans les flaques, allez voir du côté de Converse et Clarks pour leur modèle fait avec du Gore-Tex, et les boots en cuir gras aussi. Pour le pantalon, j'opte pour un jean brut dans une toile rigide. Non pas que ce soit imperméable, mais j'aime bien malmener mes jeans. Pour protéger la tête, parce que c'est important, un parapluie ce serait un peu ridicule avec un trench. Et puis s'il y a du vent, on se retrouve avec des situations bizarres genre Mr Bean, mais j'aime mieux, un bucket hat, ou bob de pluie. Oui monsieur. Ça a été inventé pour ça, alors autant s'en servir. Voilà une tenue bien utile qui permet de rester au chaud, éviter les gouttes et de porter des vêtements dignes d'intérêt. Et si vous en voulez encore... Attends, t'essayes de faire les voix dans les fêtes foraines là? Ouais. Et si vous en voulez encore,
J'ai 2 tenues inspirées de Shuei Nishiguchi que j'aime bien. Tout d'abord, je vous prie de m'excuser pour ce titre grotesque, mais j'avais pas mieux. Mais vous allez comprendre avec ce premier look de Shuei Nishiguchi. Je trouve superbe la superposition du hoodie avec la veste en denim et le trench. Ce qui fait que ça fonctionne bien, je trouve, outre le choix des couleurs, c'est aussi que son trench n'a aucune structure. Il est mou, là où le mien est un peu plus rigide. Mais voyons quand même mon interprétation. Le hoodie que je porte vient de chez APC. Avec un trench beige, le gris clair est un bon choix car il éclaircit. Et pour faire comme Shuei, je procède à un layering avec ma veste en denim qui vient de chez Suit Supply. Pour le bas, je copie toujours Shuei et je mets mon chino en coton japonais de chez ABCL. On est dans un registre décontracté, donc je finis avec des sneakers. Dans un autre style, mais toujours en me basant sur le flair effarant de Shuei, je vous propose un 5e et dernier look. Mon papa du style, avec cette tenue, a choisi l'harmonie. Pour le haut du corps, il reste dans la même teinte de beige et joue avec les nuances. La veste présente des motifs qui donnent du relief avec cette pointe de rouge. Le t-shirt blanc bien visible est important car il permet à l'œil de mieux comprendre le layering, comme s'il faisait la mise au point. Ok à mon tour. T-shirt blanc, ok. Chemise vintage, ok. Veste à motif discret, ok. Ça fonctionne pas trop mal il me semble. Même si j'ai choisi de m'éloigner de la teinte beige de base. Pour le bas, il porte un jean, mais un jean entre le brut et le délavé. Et j'ai justement ce qu'il faut avec mon jean acné. Pour finir, Shuei a mis des Santiago, mais je vais pas le suivre sur ce coup-là. Je tiens à ma vie sociale. J'opte pour ma part pour des Chelsea Boots d'une belle couleur bergeronnette. Pour ceux qui ne jurent que par les sneakers, une paire de blanches minimalistes est possible aussi. Et voilà pour la 5e tenue, sans doute ma préférée. Et voilà le récap de ces 5 tenues qu'on a vues ensemble. Et si vous voyez d'autres manières de porter le trench, il y en a des centaines, il y en a des milliers même, eh bien partagez-les en commentaire, j'attends que ça. Et oui, je voulais vous partager des marques qui font des trenchs avec panache. Vous avez SEH Kelly, bien sûr, vous avez Grenfell, Husbands, Aquascutum, Macintosh, Valstar et Cohérence. Oui, c'est vrai, les vrais beaux trenchs sont chers. Si vous voulez quelque chose de plus abordable, je vous propose d'aller en Friperie où vous trouverez des Burberry vintage. Et sinon, vous avez toujours fidèle au poste, Suit Supply, qui va faire des trenchs, mais voyons les choses en face, on perd un petit peu de panache. Mon conseil, économisez, et des années s'il le faut, jusqu'à trouver votre trench rêvé, celui que vous allez garder toute votre vie, jusqu'à ce que la mort vous sépare. Les points à retenir pour bien porter le trench: éviter le fedora avec le trench, sauf si tu sais ce que tu fais. Choisir un trench avec du caractère, du volume et le moins de synthétique possible. Si on t'appelle Inspecteur Gadget, souris, sèche tes larmes et passe à autre chose. Voilà, cet épisode de panache est terminé, mais ne pars pas, j'ai encore 2-3 trucs à te dire. D'abord, tu peux retrouver tous nos conseils de style sur bonnegueule.fr. 2, suis-nous sur les réseaux sociaux, tu trouveras plus d'inspiration encore. 3, j'ai une mission pour toi, il faut que tu trouves la cloche et que tu appuies dessus, ça te permet de rater aucun épisode de panache. Et 4, parce que tu l'as pas vu venir, les vêtements sont faits pour s'amuser avec. Alors amuse-toi. Et abonne-toi si c'est pas fait. On va pas se mentir, t'en crèves d'envie.